Lakain Koreni Serupotar constituency ke parlo number others hawar pini chiti ni pioneer cap and agriculture department atum pradhan mantri fasal bima jayana PMFBY scheme apan kangkamri फसल बीमा योजना labangso Sangti di mate Balipothar along Lakain Koreni Serupotar Mondol Congress Committee Office along extend meeting come felicitation to PCC President Secretary Amay Padopon. Kardom pini nili LK News thanje bang phisa mi monju miteron pi non birtang ton penarju ponik tha. Pinya da porfai Krisia Lompen Mai pu edition terang pen mai cari ponsi pini labangso extended meeting come felicitation amai pangcheng ponlo. Labangso amai long ke the ke ding Congress a party along klembang pu klembang fiatum anchetong dun si alir alon pidun. Labangso amai long nang chetong dun ke the ke ding etum la ke Young Brigades Karbiang Long District Committee mai pu James Rongpar Lakakrit Roxy Bokajan LAC Assembly Youth Congress Committee Maipi Jun Militeran P Chunbang Moson Terang Mondol Mohila General Secretary Rojoni Terang P Mondol Youth Congress General Secretary Estelin Teron Lapen Kapre Kapre ke thike dingatum stame chetong dun sipini amayalong RDP dun Aduntu kadu kawi PCC President Lapen Secretary atum anafan stame aman ke donai karbia popen archo ponsi anso se Congress a party ka chepang tangji apan mate Anso se ke claim ke da meji apan alam stame chethan pon ben pini labang so extended meeting come felicitation amai stame mission me adven pajun pon roa gora pen loren lekthi loti kimnis Karbiang Long to pini karom kado babi phanta pini litum 22 nong Surukothar Mondol Congress Committee hin pen nilitum kedam tang MLA election ahut litum dak Surukothar constituency along ni sempen chipahai pon thegapot nilitum ladak pulling crate rock ke doang bong pen nilitum pulling crip ho chipahai dun thegapot nilitum along kedo PCC along a president secretary na penadak kedudun PMCC PYCC atum kado kabitum pan nilitum ladak dara nilitum masai hem along hanglo kasi nilitum alang litum pan kachuru labangso kachuru felicitation a program nilitum deng ponlo kasi so felicitation a program along kedeng along nilitum ladak nangachitong dun district along pen dak Surukothar in charge man kata maji lapen abangke Young Brigade President James Rongpar lapen abangke youth ladak Bukayan Assembly Youth President Junmili Teronpi lapen abangke ladak nilitum Surukothar along kedo Mondol Kethom nilitum dak Mondol Youth Mondol Mohila lapen nilitum Mondol Committee lapen Celangsi nilitum alang litum pan archu ponlo lamangso karchu labang kene litum laso Congress anso se kepang tang ponye phan mo arjikiding non ke bang jilang MEC election horapan MEC election ta son thak ni litum anso se chipahai pon thegi majok candidate lewangon nitum Congress candidate pepahai ponye phan ni litum dak jakong chi pherang pon si labang so jakong chi pherang al tani litum seketa chi pipon lo latena bang kene litum labang so karchu ame dipon si la so long na litum media tum kado kabe ke bang nane tum panta churu parpik lo asi pini alam theke anel atu kabe pasitame dak pini ka chitong atu makan an sitame ni ninga klok pen churu pi pen pini amai long ko pini ni ke ningji dam de mati ke ningji dam ki bhul ki chok chi dam do ko pute ni li nang li tumang lo prang si dia nang chhang lo ki chok chi do ko pute nang dia ko pusi ningji the Congress ati the pading nang ki pen si pini amai long la felicitation program along ni li lam the la an si di check lo kardon Surukothar along le hitin misan
nelitum PMFBY scheme hawararat atum sok choe det chu somdet a philang ke te pen a sok chorot long le la pen prisam chodet inking ket mate ason ason awar pen sok choe tang chu somtang asok chorot long le chirim chibi long le pulote PMFBY insurance scheme pen akrab long ji pupini PMFBY pen verification ang Komri district field supervisor hongkhojeng el hozem la pen Bokaljan circle agriculture AES ambor inki atum pen lamthi pachini pon PMFBY insurance scheme 1 August pen 30 September 2021 apor hut kachetong afanan cho jiputa mi lamthe pachini pon ronga gora pen loren lekthi loti ki minus karbiang lo lasi alangli ethetheni labangso insurance putha than pachini pon visit करने आई हूँ कब हो जाता है इस सब इन्वेस्टिगेशन पूरी को करने आई नले तुम एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट पेन लद्दाख नंबर आदर्श अलोंग प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना लबांसो स्कीम लबांसो अलोंग इंश्योरेंस कि फिलहाल दो ना तुम अरित नहीं तुम लद्दाख नंग हुमरी लो लसी अहक पेट सॉक अन अहक मा लबांसो केलांग ये फांसी एग्रीकल्चर इंश्योरेंस कंपनी हिन पेन दिफु अलंगली वांगलो लसी अलंगली एथेथेनी labangso insurance puthak than pachini pon मोर नाम हो प्रधान प्रोजेन मैं AIC पूरा डिस्ट्रिक्ट फील्ड सुपरवाइजर है हमारी विशेष सरकार ने आईसु धान और खेती तो केने का हो जाता है तो सब इन्वेस्टिगेशन करे पकड़ने आई Pinia Birta ke lapuan se kangton poniklo lagi bom tame LK News Karbiang long kardong